Di Hamua Kadongan, jumpa musai di acara Palapok Roha di kanal YouTube YKB Marhata Batak Toba. Adorang sota jalo hata ni debata jumolo mahita martangyang mahita. Asini roha ma di hamu dohok dame nasian debata amata dohok nasian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Ia renungan sadario dibuat do sian buku renungan wasiat dohok judul Hola Jahobado Nasun Timbul. Maro jahamai sian hatani debata di Yesaya 2 ayat 12 sahatu 10 pitu dohot pangodol hononna sian Yesaya 2 ayat 10 pitu songonoma didok hatana disi. Asa tarjepol hagi jangon ni jolma, jala tarjiput hati boon ni bawa, jadi sasada Jahoba tibul di ari nasa sadai. Sahalak dak danak na margoar Subianto tung macailas rohana, patuduhon miam-miam na tudongan na. Tung macai hebat do ibana, pakilalaan na maradupo na kadongan nai. Ala adong di ibana na so adong di dongan na. Roha si songonon, tung penian niang do berengon, alai boy do surao ni gabi gobaran ni gicang ni roha di ngolo ni jolma. Jojo do hita madabu tu roha na yang dipuji. Jala makilala narumikot hita sian halak na asing. Tarlumobi ma di masa ni hamajuon media sosial, ganup jolma maradu lau patuduhon hadirion na dumenggan jala mangalului pengakuan sian halak na asing. Di Yesaya bidudu ayat 10 pituon, takas do didok, asa tarjepol hagi jangon ni jolma, jala tarjiput hati boon ni bawa, jadi sasada Jahoba tibul di ari sasadai. Takas ma marhite turpuko di pabotohon, songo dia pe hagi jangon, dohot hati boon ni rohani jolma. Di ujungna, ikut tuduk doi ditoru ni huaso ni tuhatai. Diadopan ni debata, dangadong na boy pati bohon dirina. Hola ni bana do debata nasun si pati boon, mual ni nasa hagogoon nang huaso petahe. Alani unang maadong na magkagijakon rohana alay diti rumah Tuhan Yesus na serep marroha. Atik perupa ni debata di ibana, dada songon na didobo dirajumi rohana, tudos na itu debata. Di rumari do dirina, jala disolukon rupa ni hatoban, gabe sumatu jolma do ibana, jala rumang jolma dapot ti ibana. Tauku homa, hagalyota diadupan ni debata, jala tabahem maibana sasadasa, bona ni hatuaon, dohot pakirimon di bagasan ngoluta. Amin. Songonima hatani debata renungan dihita sadarion, unang lupa kadongan, like, subscribe, jala bagi hotua kadongan, ala marhite na dohot dohita, mangurupi ulaon marbarita naulirap dohot YKB, Yayasan Komunikasi Bersama, Mauliate debatama mangaramoti, Horas.